nos leinan, esnan ku ta enkargá den kada departamento ku ta hèndel ku nos muchanan. Laga tin kambio, Señor. Laga tin òrdo. Señor, tur korupshon, tur lokual ku ta strobando e prosesonan ki kana manera ku mester ta, Dios, awe tardi mi ta pidi Bo tres un kambio den e nòmber di Hesus, Tata. Bo pueblo uni, Señor. Bo pueblo bin huntu akinan, Señor. E muchanan a bin huntu, Señor. Nan a konfesá, nan a testifiká, Señor, i mi ta pidi Bo awe tardi, Tur e víktimanan, tur esnan ku a pasa den e situashon aki nan, Tata, abo toka nan i sana nan awe tardi, Señor. Abo liberá nan, Señor. Tur esnan ku ta traumá, tur esnan ku tin dolor, tur esnan ku ta afektá den e kaso aki nan, Señor, mi ta pidi Bo abo konsolá, abo brasa nan i restourá nan awe tardi, den e nòmber di Hesus. Dios, laga Bo pueblo wòrdu skuchá awe tardi. Ke petishon akinan ku nos ta bai hiba dilanti, ku hustisia prevalesé den e nòmber di Hesus. Danki Señor. Esei ta promé ku nos kuminsá kant'é di awe. Televidentenan, siguidónan di e Arubiano News i Dutch Caribbean TV, esaki ta e promé orashon ku a wòrdu tení pa ku e manifestashon awe. Por skucha awe atrobe den momento aki un di e miembronan di e manifestashon di End Child Abuse ta papiando awor aki un biaha mas. Nos ta bai un tiki mas serka kinan pa siguidónan por skucha tambe kiko eksaktamente ta bai pasa awor aki. Ta teniendo un minuut di silensio awor aki. Ok, CT, danki. Ok, manera nos usa ya, nos ta rond di kla tambe. Bo ke musika prome topiko, prome topiko ta muchanan. Muchanan, muchanan por abusá den yen manera. Nos e topiko aki, nos por abusá di mucha seksual, verbal, emoshonal, Por skucha awor aki. I tambe negligensia. Pero awe nos ta bai toka e topiko di abuso seksual. Pakiko abuso seksual? Abuso seksual ta pasando hopi na Aruba i e muchanan ta hopi vulnerabel p'e tipo di monsternan kiko ta kana rònt Aruba. Ora un mucha wòrdu abusá, no, e trauma ku e ta keda kuné e por keda kuné pa semper. Si e mucha no haña su ayuda adekuá i na tempu, e kos e por transformá den un rabia, e por bira depresiv, e por bira insigur, e por bira un persona ku no ta konsentrá fásil, un persona ku ta isolá su mes i un persona ku no ta komuniká fásil ku yun hende. I mirando tur e kasonan ku ta pasando na Aruba último añanan, nos a wak ku nos a laga e koki bai hopi feiman. Komunidat i instansianan mester uni pa yega na un solushon. Awor ki no tin tempu pa bai sinta kulpa otro ni trèk dilanti, pero awor ta e tempu pa nos uni i buska un solushon mas lihé posibel. Pasobra e muchanan ta futuro di Aruba. E muchanan ta pakiko nos hasi esaki. E muchanan ta pakiko nos ta kinan awe dilanti. I un lei òf un eksigensia ku nos tin pa nos minimumstraf, vooral pa loke nos a kabi tende poko di di un hende ku a abusá di par di mucha, mi no ke ni menshoná nòmber, a haña sinku aña. Mi no no, mi no tin gana di menshoná nòmber awor, nos tur sa ken e ta, nos tur sa ken e ta. Awel nos minimumstraf ku nos kier ta diesdos aña. Ban wak, ban wak si nos por hañ'é. Bon, esei ta parti di muchanan. Awor ku mi ta pasa pa otro parti di mi grupo ku ta bai papia over di. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi tur hende. Danki pa bosnan bin, danki pa aporta na e support pa e End Child Abuse. Danki pa tur e mayornan, grandi y chikito, tur cu a bin, pasobra sin boso e lucha aki no ta bay ta uno posibel y uno exitoso. Awe mi topico ta bay ta over di famia. Famia ta unda cu e muchanan mester sinti nan mes Protegí, amor, kariño. Sin esaki, sin un opvoeg dor di nan, dor di su famia, sin un steun, Sin awareness door di su famia, e mucha no ta bay tin e opvoeg mane ke mester ta y e awareness di kico ta pasando den su omgeving, den su den su cercania. Ke men e famianan, e oudersnan, tata, mama, nos tur tin cu cuminsa na educa nos yunan. E educacion ta cuminsa na cas, fey chikito. No mester di di djis grandi so, no, fey chikito bo tin cu siña e muchanan. No ta mishi, no ta touch, yun hende no mester mishi ni touch unda cu nan no mester. Ke men, esey ta locual cu nos tin cu educa nos yunan. Fey chikito caba, fey tres, cuatro aña, bo tin cu educa bo yu. Eduke, lag'e sa cu e no ta bon. Y tambe, tur cos ta cuminsa den famia, paso mayoria di nos pedofilnan ta den famia mes. Mester kibra e tabu ki. Hopi kos ta pasa den famia, paso hendenan no kier pone nan kara na bergwensa. Hendenan no kier daña nan nan fam of of nan kara den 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 publico paso nan ta un public figure of whatever, den farandula, loke sea. No, mester stop esaki. Pasobra pakiko? Esaki ta lokual ku nos ta kibra nos moral di nos muchanan. Pasobra ta famia, paso ta konosí òf paso ta un public figure, no, no ban no ban hib'é dilanti, no ban denunsi'é. No, esaki ta robes. Esaki ta lokual ku anos ta hasi robes. Mester denunsi'é. Lo, ken ku e ta, ken ku e sea ku e ta, e tin ku para responsabel pasobra bo ta dañando bida di bo mesun famia, bida di un mucha. Bo ta traum'é pa semper den su bida. Bo ta dañando, kitando su hubentut. Bo ta lag'el sinti su mes ku e no ta, e no por ta konfiá rònt di su mesun famia. Asina ki no mester laga esaki sigui pasa. Nos tin ku kibra e tabú. Mester kibra e tabú aki na Aruba. Pasobra mira wak kuantu víktimanan di famianan ku ta bin dilanti awendia. Di tur sorti edat. No tin edat den esaki. Tur sorti edat. Ke men nos tin ku stòp esaki. Mester bisa stòp i ta basta na esaki. Ke men esaki ta lokual ku nos ta purba di breng voor i saka for dilanti. Nos tin ku stòp tur e kosnan aki. E famia ta unda ke mucha mester sinti su mes na kas. E mester tin konfiansa den su mama, su tata, ke e por trese su konfiansa, su disgusto, su inkietut seka su mama òf su tata ke por tin konfiansa pa por bis'é, pa por habri kuné. Pasobra si e no tin e konfiansa ei, e mucha lo nunka, nunka, nunka lo sinti su mes konfiá den su mayornan òf ku gesteun, sopòrt pa su mayornan. Por scucha awor aki otro miembro mas cu awor aki ta bay papia over di un otro topico, un topico cu tambe ta bay pa tocante e situacion di akinan, nos akinan cu meneer Krozendijk cu ta bay duna un parti. Ex alto comisario ya por mira kinan cu awor aki ta confrontando un persona cu awor aki tin un borchi pa cu anti gay derechonan a caba di bisele cu esaki no ta e momento. Pasobra, pakiko? Pasobra mi ta kere ku ami ta e úniko recherche na bida ainda Ku a traha na Kennersee de Politie fi aña setenta te aña ochenta, dies aña largo i ya kaba e asuntonan aki tabata sosodé na Aruba. Pero manera e meneer promé ku a bisa, e koki tabata tabú. Tur hende tin miedo di bin dilanti di bisa e bèrdat. Awèl esaki mester kaba awe. Mi tin mi tin e buki kinan, Wetboek van Strafrecht. E Kódigo Penal ya kaba Fe diesnuebe nobenta e buki ki bira na aña 2000 e buki ki ta a bin na vigor. E tempo e kaba ya e strafnan ta hopi halto, 12 aña, 15 aña, dies aña. Pero ki ta pasa ora un hues yega na beredikto, e hues ta semper ta bai buska E sirkunstansianan verzwarende omstandigheden òf verzachtende omstandigheden, manera nos ta bisa na hulandes. Anto e ora ei e ta tene su beredikto a base di lokual ku e fiskal trese dilanti. Pero mi ta kere ku kiko nos mester hasi? Famianan mester kumsa na kas, manera wòrdu bisá kaba. Ami tin dos nieta, mi tin sinku nieta, dos di dies aña, nos ta siña nan. Oma, mi kasá ku mi ta bisa nan, Tende, niun hende no ta mishi ku bo nunu, ni ku bo chanchan, ni ku bo tetenan. Na e momento ku esei pasa, bo ta denunsi'é. Bo ta bisa opa, bo ta bisa oma, bo ta bisa, bo ta bisa bo mama ku bo tata. Pasobra e kos ki no ta bon, mester kab'é. Esei ta palabranan di ex alto komisario di polis Krozendijk ku a duna su palabra, ku a duna su su parti di eksperensia pa ku su mesun nietanan. Por skucha awor aki kon e proseso ta bai kontinuá i mas persona, mas parti di miembro awor aki ta bai papia pa tokante e tópiko aki ku ta child abuse. Bon tardi tur hende. Mi nomber ta Doreen Joseph. Hopi di boso por ta sa di mi caba pasobra mi tin Hallo, scucha mi? Por mira un rato awor aki tin un fayo tecnico den nan mic pero nos ta sigui kinan cu tin mas hende awor aki un mic nobo ta biniendo awor aki pa e dama aki por sigui. Hopi di boso por ta Hopi di boso por ta sa caba ken mi ta. Mi tin hopi tempo caba ta purba di expose e meneer aki yama Igmar Igmar Ogenia. Hopi hende por sa di dje y tambe tin miedo di bin dilanti. E mucha e meneer aki a mishi cu hopi mucha. Mi no ta bay den detayes den mi caso pero tin par di puntonan cu mi kier a trece dilanti. Skolnan unda ku e meneer ki a traha muchanan ku a aserká mi personalmente. Esaki no ta skolnan ku mi a haña sa unda ta traha. Muchanan ki di e skolnan ki a aserká mi, Sint Franciscus, Orabou, Reina Beatrix, Bon Biní, Fatima, Macuarima, Sint Dominicus i Frère Bonifacius. Muchanan di tur e skolnan ki a bin den mi inbox i bisa mi ku e meneer aki a mishi ku nan inapropiadamente. Kosnan ku e meneer ki ta konosí pa hasi, mishi ku parti privá di mucha, e pecho, chanchan, i bisa i bisa ku ta joke, bisa ke no por yuda, manda potrèt di su parti privá via BB pin i bisa ups sorry mi no a mand'é pa malo, drenta den kleedkamer di mucha muhé i kuminsá splika e lès hasi manera nada no a pasa, kumpra e muchanan ku make-up, ku mangel. Hisa e muchanan, kishikinan, massage e muchanan inapropiadamente ora nan tin spierpijn. Dikon no ta fásil pa bin dilanti? Ora nos disidí pa bin dilanti, hopi biaha hende no ta realisá, hende no kier kòrda kiko a pasa ku nan. Esei ta un stap hopi, hopi grandi pa un víktima kaba. Despues, pa ora bo yega pa bai interogá, e polis ku ta interogá bo, e ta moeilijk pa bo bai splika loke pasa bo, algu asina personal. Na un hende ku bo no konosé i riba dje pa e persona ei papia ku bo manera si abo ta fout. Menasa, Hopi hende ta bai menasa i p'esei nan no ta bin dilanti. Backlash di Facebook, Hende ta durf di bin dilanti i despues pa hende kulpa e víktimanan tambe bisa ku taba buska. Esei mester stòp. Backlash di famia, Ora nan haña sa ku bo mesun famia mishi ku bo i despues nan ke sinta tapa esei tambe. I bisa, No, no worry, boso ta mucha, kosnan asina no mester pasa, mester stop, kibra tabú di famia. Miedu kon oudersnan lo react. Hopi di e muchanan ku a aserká mi no a bisa nan oudersnan pasobra nan tin miedu ku nan tata ta bai rabia i despues nan ta esun ku ta bai haña nan mes sin problema i e meneer no. E bon di expose e hendenan ki ora mi a expose e meneer aki bo ta bo ta alerta hopi hende pa sa ken e tipo di persona ki ta. Kio? Bo skucha mi? Ami mes a perde amistad ora mi a haña sa ku e mi amigonan mes ta ta abusadó. Ami a aleha di biaha. Hopi hende bo ta anda ku hende bo ni sa ken nan ta. E meneer aki si e no a mishi ku mi mi no lo sa mes ku esei lo ta pasando. Sí, mi ta pura. Bo ta encourage. Ora mira ki nan, na dado momento e persona aki a bai sinta riba flur, un forma di manifestacion. ku awor aki no ta deskonosí internashonalmente por wak hendenan ku ta para pa lokual nan ta kere den dje. Bo por wak el a kabi pone un mouthpiece aden manera ku e ta prepará pa algu awor aki, manera ta kla pa bringa un momento ku awor aki personanan den manifestashon por mira presensia di kuerpo polisial di Aruba awor aki, ku awor aki ta papiando ku e meneer i ta praktikamente bisando pa e meneer aki por alehá i tuma despedida di e crowd. Un momento awor aki por mira un momento emoshoná, un momento unda ku tur hende den e manifestashon aki ta gradisiendo kuerpo polisial awor aki pa por a Kita e persona aki ku no ta akinan pa ku child abuse pero simplemente pa ku derechonan di gay i di homosexual. Nos ta sigui awor aki ku e dama ku ta duna su parti. Pidi hustisia. Tanto mucha ta bin dilanti i nada no ta wordo hasi. Ami mes a entrega full un map di tur e muchanan ku a aserka mi. Mi kas nunka no yega dilanti. Mi kaso ainda ta pending. Hopi hende mester bin dilanti. Kon abo por yuda? Stop di blame e víktimanan. Ora bo haña sa ke ta bo amistat, alehá di e persona aki. Ora bo haña sa ku un abusador bin buska trabou serka bo, no dun'é trabou. Kere e víktima. Stop di kere e otro persona pasobra e ta bo amigo. No ban keda keto, kibra e silensio. Ban kibra e tabú. Usa bo voz, ta basta! Por a scucha ki nan palabranan di un di e personanan cu ta parti di e grupo cu di cu ta manifesta. Nos ta sigui ki nan cu un otro persona cu tambe ta bay duna su experiencia pa cu child abuse. Den e último simannan hopi hende a haya forsa pa konta nan storia, inkluyendo mi mes. Pa esaki mi kier agradesí kada un di boso. Danki pa yuda kibra e muraya di silensio. Mi mi no por a hasi esaki mi so. Mi meta no tabata pa expose dolor di niun hende. Mi meta tabata pa krea un espasio safe unda hende ta wòrdu kerí. Ku ami por bisa ku ami komo mama ta kere bo. Ku ami komo mama a kere mi yu tambe. Siendo víktima mi mes den pasado, el a kibra mi kurason i alma pa skucha e palabranan di mi yu i pa rekonosé e doló ei den dje. Hopi di nos konosé e kaminda horibel ku mester kana pa purba di yega na hustisia. Jammer genoeg nos sistema no ta kapas pa deal ku e magnitut di delitonan seksual. Jammer genoeg nos sistema no ta tuma mishimentu di mucha na serio. Nada no por ha, nan no por hasi nada ku red flags i ta manera nan ta warda penetrashon pa prueba abuso. Asta asina tin huesnan ta bisa no tin sufisiente prueba. Den kaso di mi eksperiensia personal ku JZP mi a keda ekstremadamente disapuntá i desilushoná. Diasnan a pasa sin ku mi por a firma e aangifte. Un siman despues ku mi yu a papia porfin mi a logra na e promé stap ei. Ainda tarda dos pa tres siman promé ku e kinderarts por a eksamin'é i asta ku e doktersbrief ku mi tabatin di siman di susedido, asta ku e kinderarts a konstatá iritashon simanes despues. Mi a wòrdu informá lunas despues ku e prueba ta swak. Asta ku mi tabata yama JZP regularmente pa follow up, mester a aseptá ku nan ta bisa mi pa tene pasenshi. Asta asina tarda kuater pa sinku luna promé ku Voogdijraad su psikoloog a wòrdu notifiká. I ku tur esakinan, asta esaki tur e tempu ku a pasa mi yu su storia a keda konsistent. Pero dor di tardansa di investigashon, Perdemento di file. JZP mes no a follow up cu persona cu kier a testigua y varios fayo mas mi a wordo informa un aña despues cu e caso lo wordo geseponeerd. Laga mi splica un bon cos ki nan awe pa tur hende sa. Geseponeerd no ke men cu e persona ta inocente. Geseponeerd ke men Ku nan no tin sufisiente prueba pa gana e kaso den korte, e kos ei no ta hustisia. Den e mesun sistema, Den e mesun sistema di korte aki mi a wordo diskriminá pa via di un otro tabú riba e isla aki, mental health disorders, disorders ku hopi biaha ta símtoma di abuso i trauma. Mi mester a bringa pa defendé mi derecho i e derecho di mi yunan. Awe no ta e final, sino e komienso, pasobra ami ta kinan pa e bienestar di nos muchanan. Please, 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 mayornan kere boso yunan. Mayornan eduká bosonan riba e warning signs pa asina grijp in na tempo. Papia ku boso yu paso ora boso kere ku nan ta kla pa e birds and the bees talk ta muchu lat. Bisa nan ku nan kurpa ta di nan mes manera ku nan por komprondé bo. Bisa nan ku nan tin recho di bisa no. Hasi un safe space dor di no rabia ku nan. Laga nan kabi papia promé ku bo pa asina nan no sinti husgá dor di bo pa loke nan ta sinti bèrgwensa di dje. Ami ta spera mi ke pa kada persona ki nan skucha esaki. Bo meresé mihor. Bo meresé pas mental. Esaki ta bo derecho. You deserve to heal. I esei ta mi deseo pa tur survivors, ku nos komo sosiedat por krea espasio pa boso sanashon. I pa esaki nos mester forsa e hendenan pa hasi nan trabou. No nos leinan so, pero gemeenschappelijke hof, huesnan, OM, instansianan. Nos tur tin un part pa play i kambio ta kuminsá ku nos mes. Esei ta testimonio y palabranan di un di e persona, e víctimanan cu tambe a pasa door di un caso cu su mes y su yu ta cu abuso sexual di menor di edad. Nos ta sigui kinan awor aki cu e siguiente persona cu tambe ta bay duna su testimonio. No ta un momento di, no ta un momento fácil pa personanan awor aki ta pidi, ta pidi awor aki manifestacion, ta pidi tur hende pa un aplauso pa e persona aki duna su testimonio di su mesun experiencia. Nos ta scucha awor aki. Bon tardi. Mane siman pasa hopi hende wak ma lo hasi un video riba Facebook unda ta publicando organisacionnan di mucha cu te awe ainda ta aceptando e abuso den nan organisacion y ta purba tapa p'e. Hopi testimonio a bin dilanti den mi telefon. Muchanan cu ta bisando cu lider ta abusa di nan cu suppose nan mester ta nos ehempel den futuro. Malanta awe mainta m'a bisa si awe no ta un dia emocional na Aruba, pa mi bo no tin corazon. Awor ke a yega tempo cu mas hende ta mester bin dilanti, cuminsa uit boso mes, no tene berguensa cu bo ta hende homber of no. Si la pasa cu bo y si nunca husticia a yega na bo porta, Tòg ainda nos por susha nan nòmber, pero e lucha di awe no ta pa mi, no ta pa bo. Pa mi ta djestres aña pasá i tabata i nada no a wòrdu hasí. Awe e lucha ta pa nos futuro, nos yunan, nan yunan, pa nan por tin nan derecho tambe i haya nan hustisia ku nan meresé. Momento dificil pa cu e situacion aki. Un otro persona ki nan cu a caba di duna su testimonio, su experiencia, diferente organisacionnan cu ta acepta esaki y cu ta tapa esaki manera cu e ta un forma di tabu. Por scucha full. E grupo awor aki gritando cu nos kier husticia. Un otro testimonio awor aki. Stop di trata e violadónan manera un disease. E ta un crimen. Anan no ta hode un mucha pa cinco aña, ni cuatro aña, pa bida. Pa bida nan no por tin un bida normal. Ok? Pone man den bo curason. Stop di rape nos muchanan. Pasobra si abo ta laga e monsternan aki sali di biaha, bo tambe ta fout. Bo tambe ta fout di laga nan sali trempan. Duna nan nan castigo cu nan merece. Stoi trata nan mane un disease. Trata nan mane un crimen. Anto di e piyo cu tin. Pasobra nan ta roba e futuro di nos muchanan. Nan ta horta nan den un bida normal. Alright, so ban, ban, pone man na bo corazon y stoi duna straf nan asina. Ey, mi no por ni papia di e co fis cu mi a scucha awe. Cinco aña pa un monster, 30 luna pa un monster. No, dies, diesdos, diescinco, 20 aña, 30 aña. Asina bo ta scapa nos futuro. Asina bo ta scapa nos futuro. No cinco aña, no tres aña. Tin nan protehí, tin nan skondí. No, ami ke sa unda nan ta. Ami ke sa unda nan ta biba. Den senso mester pará ken a wòrdu, ken a wòrdu gará manera violadó. Ami ke sa unda nan ta biba. Pa mi tin mi yunan leu fi nan. Pero akinan nos no sa. Nos mes un bisiña por ta un i nos no sa. E ta style di stop, stop. So huesnan, esaki ta pa boso. Pone man na bo kurason, kuminsá duna e kastigu aden. Fiskal, bo tambe tin aden. Duna, duna e kastigu ku nan meresé. Stop di trata nan manera un un disease. Stop di trata nan manera si ta algo swak. No, nan ta dje pió krimennan ku tin. Nan tin pió, nan ta un ilesa di humanidat. Ora bo tocha un mucha, bo ta hasiendo un ilesa di humanidat. Boso bo ta hòrtando e mucha di tin un futuro, bo ta hòrtando e mucha di tin un bida normal. Bo ta asta hasiendo e mucha por ta otro monster. Boso ta pensa ku ta alright. Pasobra si bo omo touch bo, anto bo mama no bisa nada, e mucha ta pensa ku ta alright. E ta bai touch otro mucha, boso ta pensa, oye, mi mama no hasi nada, yu hende no hasi nada, pasobra mi omo touch mi. Awel no, stop. E ta, tur kos ta kuminsá na kas, pero nos sistema tambe tin fout den dje. Nos sistema tambe tin fout den dje. So ban, pone man na bo kurason i ban hisa e kastigonan. Ban hisa e kastigonan pa nos muchanan, p'esei nos a bin awe. Un otro testimonio emocional y impactante awor aki nos lo escucha un otro victima awor aki cu tambe a tin su experiencia. Danki pa boso bin, danki pa boso cooperacion y danki pa nos uni y nos kibra nos silencio. Unico cos cu mi kier bisa ta, No hasi cos personal, no hasi un redo pasobra e hende cu ta bo bisiña e ta minister o o ta amigo di esaki o saya. Ban scucha nos muchanan y bisa cla cual ta su parte intimo y cual ta su berdadero intimidad. Papia cu nos muchanan y bisa muchanan quien cu ta, sea homber o muhe, Sea bo famia, bo tata, bo padrastro, ken bo ta, pero papia kla ku bo yu tur dia, mainta, atarde i anochi, mainta, atarde i anochi. Ta basta di abuso seksual! Ta basta! Danki Dios i danki bosonan. Mi ta spera ku Dios bendiciona bosonan i please Nos ta pone den su man pa nos tur por escucha nos mucha. Danki, danki. Tremendo palabranan di un otro ciudadano cu tambe practicamente awor aki a caba di duna su parti. Un momento emocionante. Nos ta bay scucha awor aki un otro persona awor aki papia cu tambe awor aki kier duna su parti y cu kier duna su testimonio di su mesun experiencia sea di su mes of di su yunan. Nos ta skucha ora ki un otro persona ku su otro testimonio. Nan ku no tin gevoel. E hendenan kita gewoon hende paranoid. Nan no tin gevoel, nan no tin korason. Ora un kachó morde hende, kiko nan ta hasi kuné? Nan ta pasa un angua. Asina, ora un pedofil abusá di un mucha, Pase kakanan i angua i kla. Palabranan duro atrobe pa un di e personanan. Nos a sigui skucha awor aki. Laga nos tende e grito di hustisia pasobra awe. E grito di hustisia! Promé ku tur kos mi kier gradisí E pastornan ku habri e orashon aki paso Aruba mester di dje. Nos no por lubida e kaso di e dos muchanan ku a wòrdu asesiná. Nos no por lubid'é. I tambe pa tur esnan, no solamente abuso seksual, pero físiko i verbal. Nos ta lucha pa eseinan, pa kada muher i hòmber ku a wòrdu abusá mentally, físika i seksual. Si nos uni i mustra pasivamente ku nos lo gana e bataya aki, Pero ku hopi orashon, hopi perserveransia, hopi lágrima, doblando rudia, sklamando pa nos haña e liberashon ku Aruba mester. Esaki ta un konseho pa boso, tur esnan ku a wòrdu abusá. No give up, e ta dolor, mi kurason ta sangra, mi ta yora, mi ta mama, mi ta wela, mi ta tanta, pero mi ta ku bosonan. Lanta riba pueblo i ban lucha pa e hustisia! Palabranan no por bisa kiko e personanan aki ta sinti, pero tòg. Maske ku tur e dolor ta kinan, nan ta purbando awor aki pa vosiferá i duna nan testimonio. Nos ta sigui skucha awor aki. Mi tin un yu special. Ban duro Jamie, ban. You can do it. Yes. Bon tardi tur hende. Kere boso yunan. Muchanan no ta gaña. Kere nan. Awe ta nos ta kinan parando como mama special di Jet Owen. Nos ta nos mester ta vosevera pa nos muchanan. Na e muchanan specialnan cu hendenan ta tuma abuso di nan, pasobra nan no por papia of nan no por haci nada cu nan por defende nan curpa. Nos ta kinan pa defende esunnan vulnerabel. Dus mayornan, kere boso yiunan y kico cu nan bisa, mi haya asina hopi inbox di muchanan unda cu mayornan no ta kere nan yiunan. Ta kico esaki ta? No por, no por, muchanan no ta gaña. Y esunnan cu ta defende e hende hombernan aki y hende muhernan ta mesun complicenan ta. Mesun complice! Corda cu tur cos cu bo haci na bida aki ta worde paga na bida aki. Danki. Un portret, un portret tremendo awor aki di e dos muchanan ku Aruba henter a keda den shock, a keda den susto pa lokual a sosode. Esaki no ta un momento fácil pa komunidat ni pa famia por skucha awor aki miembronan di famia, famia di e dos muchanan aki awor aki ku awor aki ta papiando riba e kaso. Ta kando liber. Ta imposibel. Pasobra bo no por ta mama anto permiti algo asina. Bo mes un di bo sanger. Bo no por permiti esei. E kos aki tin ku kaba. E kos aki mester bolbe habri anto duna loke merese. Risheila Frans mester haña loke merese. Ok? Gabriel Martin mester puchi den fucking cárcel. Ta basta. Bo ta kere ta husto? Ah? Ku tur ora bo tin mi ruman homber ta sufri over di e muchanan. Bo ta kere nan ta hasi dolor? Bo ta kere nan hasi dolor? Ta basta pasobra increíble bo ta mama anto bo ta acciona riba Facebook. Ah? Aha, soba dje atrobe pa e otro yu. Vok di Venezuela a basta hasi algo di e kos aki pasobra e no ta apto pa ta un mama. E no ta apto pa proteha su mesun yunan. Ta basta. Palabranan duro y fuerte di famianan di e dos muchanan cu ultimo nos comunidad a haya un shock. Nos a scucha palabranan awor aki di e lider di e grupo di End Child Abuse. Ta wordo papia awor aki cu e canamento ta bay cuminsa direccion pa Parlamento y awor aki nos ta scucha awor aki preparando pa cu e caso aki ainda tin mas persona cu ta bay duna nan testimonio awor aki. Contento di wak hopi hende kinan Pa un causa cu merece husticia. Mi ta juffrouw di school, mi ta docente di school y mi ta wak cuanto mucha ta sufri. Esaki mester caba, esaki ta inacceptabel. Nos mester lucha, nos no ta acepta 12 aña mas. Nos tin cu bay mescos cu na Corsou y e otro islanan 24 aña. Abusadornan tin cu stop 24 aña. 24 aña. Hopi mucha ta sufri. Esaki ta inhusto cu muchanan, muchanan tin cu sufri pa via di abusadornan. Nos no ta acepta mas, shonnan. No acepta mas. Nos ta subi e castigo, por fabor. Wak lagriman di muchanan inocente riba poster. No por acepta inhusticia aki mas. Nos ta bayendo awo entrega e manifiesto. Danki pa boso presencia awe tardi. Nos ta bay scucha awor aki e ultimo testimonio, e ultimo persona cu awor aki ta bay duna di su parti, cu ta bay duna di su Sintimentonan pa ku situashon i e dia aki. Unda ku tin abuso di poder ta tuma lugar riba e pais ei, aki ami ta. E koki mester a sosodé hopi aña pasá kaba. Pasobra yu mucha mas no mag di wordo abusa nunca mas. Ami ta boga pa bin cu castigonan halto. Duna nan pan cu awa pa nan mes hacié pa nan come. Manda e mensahe loud and clear, duro y directo pasobra nos no ta acepta e coki nunca mas riba pais Aruba. Danki, danki. Palabranan cu awor aki nos a caba di tende di e ultimo persona cu a caba di awor aki duna su testimonio y a duna su parti y Prácticamente awor aki tin mas hende ta entrando pa nan por duna nan testimonio, pero e lider awor aki ta bisando cu ya, nos mester por sigui awor aki pa nan por bay cuminsa cu e ruta. E wak awor aki cu toch nan ta duna e persona aki un chance pa duna su testimonio. Nos ta scucha un rato. Mi tabata chikito, anto mi nan tabata bende mangel, dies placa pa mangel. E señora a muri, dies placa pa mishi cu bo flor. E tempo naya abuso cuminsa caba. Nada no a cambia. Awendia nan ta duna bo cell phone y duna bo tur cos. Akinan actualmente tin yen di pedofil. Nan a abusa di nan propio primo. Laga mi bisa bo y tambe nan propio prima. Awendia akinan presente tin hopi pedofil. Pero mi djis ke bisa boso cu esun cu ta bisa nomber Esun ku ta papia no realmente ta esun. Laga mi bisa boso un kos, pedofil ta den bo mente. Pedofil ta unda ku bo por stòp e, meskos ku bo por stòp un ladron, un atrakador. Meskos bo por stòp un pedofil. Come on! Nan tin detektive privá, hopi privá, pa buska pedofil. Pero ora bo bai seca nan, nan ta busca ken ta bende droga. Eso! Eso! Ultimo palabranan di persona cu a duna su testimonio awor aki. Awor aki nos ta preparando awor aki pa bai direccion pa Parlamento di Aruba, unda cu nos ta bai sigui raporta pa bo persona mirando e manifestacion cu posiblemente awor aki ta e manifestacion di mas grandi cu Aruba a conoce Pa ku un kousa asina emoshonante i asina furos, asina duro i difísil pa tantu hende. Nos ta entrega den e manifesto na Parlamento y despues na Bestuurskantoor. Paso nos kier pa boso sa eigenlijk. Anan nos ta djis bay entrega e papel, pero nos kier pa e publico sa e eisnan, e demandanan, e exigencianan cu nos eigenlijk ta bay duna na e Parlamento cu Bestuurskantoor. Alright, duna boso un aplauso. Ta basta! Pero nos ta gana bay hopi. Yeah? Ora boso gana bai, please da ordo rustig. E ruta nos bai strepinan, bai abou delante Gianni's, nos ta bai abou na Interbank, nos ta sigui abou na Ladies Choice, Gobernador, bai abou. Sin jump up, sin jump up. Nos ke purba di pone e truck ei dilanti, pero mi no sa si esei ta bai logra hoy. Ok, nos bai dilanti seke boso ban. Boso tin un esun grandi di Rishandro ku Boso ke para di esei? Nos bai dilanti kere, let's do it. Eduardo. Foi e caminho de Brentford. No stay, no stay, no stay. That's okay. Protest though. He's got the balls for it. Nos kier husticia! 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 Please. Va para aqui na no de truck llega. aki nos por mira, nos por mira awor aki ku na dado momento tin un grupo henter awor aki ku ta kla wardando kinan ku motorbrigada di Cuerpo Policial. Nos por mira kinan ku tin dos miembro di motorbrigada awor aki ku ta kinan kla wardando pa bai direkshon pa Parlamento di Aruba. Nos ta mira kinan emoshonnan ta halto, e grupo ta sumamente halto, e grupo ta simplemente un grupo tremendamente emoshoná. Un gran kantidat di hende ku awor aki a uni pa un kousa asina emoshonante. Awor aki direkshon ku a bai hasi e entrega ofisial di e karta pa direkshon di Parlamento di Aruba pa wak kua miembronan di Parlamento di Aruba lo akseptá esaki. Nos por wak awor aki polis rondoná, nos por ripará tur hende kinan. Un otro fenomeno por ta ku bo ta ripará ku tur hende awe ta bistí na preto. E kolor ku a wòrdu disidí pa uni nan mes pa ku e kousa aki ku ta End Child Abuse. Diferente grupo presente awe, e grupo di mas grandi awor aki ta e grupo pa ku End Child Abuse, pero sostenedornan, miembronan di komunidat ku tambe a pasa dor di momentonan difísil pa ku e tópiko aki tambe ta presente awe pa duna nan parti, nan parti medaya, nan banda di medaya pa ku e situashon aki. Nos ta sigui raportá awor aki kinan nos por wak ku e situashon aki no ta fásil pa diferente hende. Ta wardando awor aki pa e grupo pa uni pa tur e resto di hendenan por bin for di direkshon di korte ku nos tur ta ta pará awor ei pa por bin awor aki i pa por sigui ku e marcha pa direkshon pa Parlamento di Aruba. Nos ta wak un rato awor aki kinan si nos por kombersá un rato ku e persona ku ta enkargá ku e grupo aki. Nos ta para awe akinan un momento tremendo tòg wèl ku komunidat ta uni pa ku e kousa aki. Bo por duna bo sentimientonan i ya lokual awor aki bo ta pensa ku e logro ku boso tòg wèl a haña pa uni tantu hende pa ku un kousa asina? E ta algo hopi special, bo sa, mi cabey ta lanta para, e team cu nos a cerca nan, e 12.000 firmanan cu nos a logra den menos di un siman, esey caba ta bisa caba, mi sa 600 t-shirt a worde geprint gratis pa companianan cu ta coopera, ke men loke nos haci kinan, nos ta spera cu esaki ta e comienzo di e cambio, pasobra nos tin hopi cosnan cu nos ke logra ainda, pasobra nos muchanan a bay ta worde neglicia pa hopi, hopi, hopi aña caba, Nos no por culpa e gobierno aki, ta gobierno prome ki gobierno aki, gobierno prome ki gobierno aya. Ke men nos ta spera ku esaki ta bai pone e presion na nos parlamentarionan, pa nos gobernantenan, pa e berdad bin cambionan ku actually ta pone nos mucha muchanan bai dilanti ku nan bida. Pa nan por tin un futuro ku nan no tin ku ta miedo di bai drumi kesei of si un hende abusa di nan ku nan no tin ku wak den dos aña tin ku wak ta sali bek riba kaya atrobe. Ke men mi ta hopi contento ku e hendenan ku a yega akinan i I nos ta bai padilanti hopi pa nos entrega nos manifesto i nos 12.000 firmanan na Parlamento pa nan sinti tambe preshon. Na e momento aki nos ta manera bo mes a splika direkshon pa Parlamento di Aruba, un momento unda ku awor aki ta bai ya entrega un karta na e gobernantenan i esnan ku ta tin ban pone asina e Toolnan den man ku nan por traha e leinan i kambia e leinan ku Aruba tin awor aki pa ku e kastigonan. Esaki ta algu ku awor aki ta bai keda einan na un entregamento di un karta. Kiko ta e siguiente pasonan ku komunidat por ekspektá? Nos ta bezig ta nos ta bai pone un termino na e demandanan aki. Ke men awor ki nos ta bai sigui nos truck a yega nos sound. Ke men awor ki nos ta sigui kamindanan i nos ta topa e dilanti nos ta sigui papia. Perfectamente, esei ta palabranan di e lider ku a organisá tur esaki, e lider di e grupo i e fundashon ku ta End Child Abuse. Nos por mira awor aki ku motorbrigada di Kuerpo Polisial ta kla, kla pa dirigí, kla pa ranka sali ku e marcha, e manifesto aki pa ku e kousa aki ku ta un kousa Impactante pa comunidad, algo cu ya caba tin añasnan ta pasando. Hendenan a duna nan testimonio, a duna nan parti, a conduci exactamente kico a pasa cu nan mes y tambe ta splicando kico ta e cambio cu nan ta desea, kico ta e momento cu nan ta desea pa e mandatarionan den Parlamento di Aruba por haci cambio. Esaki no ta algo facil, pero cu un marcha asina grandi ta spera cu por bin cambio, por bin cambio den e castigo. Por a skucha diferente siudadano grita ku e kastigo mester bira 18 o sea 20 o asta tin biaha tin hende ku ta bisa ku e tin ku bira levenslang, un kastigo pa bida eterno. Tin otronan ku ta bisa ku e momento aki no ta un momento fásil, pero ku un kastigo largo no ta e momento awor aki pa bai diskutí esei, pero simplemente ku e organisashonnan ku ta rondoná pa ora ku un keho asina lanta, forma i strukturá nan mes unda ku nan por prosesá kasonan asina hopi mas efisiente i hopi mas mihó. Por mira awor aki nos ta yegando Toren Willem II unda ku nos por wak awor aki diferente hende kanando ku e marcha, ku e lucha di End Child Abuse. Nos ta pasando awor aki patras di Stadshuis por mira kuerpo polisial tambe na fin einan unda ta gabinete di gobernador. Tin diferente hende pará einan kaba kla pa apoyá, kla pa yuda den e sentido aki, kla pa yuda i guia e kousa aki ku awor aki ta tumando lugá. Un momento difísil, pero un momento emoshoná, un momento grandi pa komunidat di Aruba, unda ku nos por wak awor aki ku diferente hende ta luchando huntu. Karanan famoso, pero karanan tambe ku nunka a wòrdu ser mirá den komunidat di Aruba. Esaki, raportando pa e Arubiano News i Dutch Caribbean TV. Mi ta spera ku bo persona ta keda ku nos den sintonis i ta keda wak awor aki. Kiko eksaktamente ta e siguiente pasonan ku ta bai tuma lugá? Direkshon pa entregá e karta ofisial na Parlamento di Aruba. Un momento ku awor aki nos ta wak kiko ta bai pasa. 12,000 firma no ta un suma chikitu. Un suma ku awor aki ta mustra ku komunidat ta kla i fadá pa ku e situashon aki. Un situashon ku a krese, un situashon ku ya kaba no tin un momento awor aki mas ku nan por Keda wanta tur kos ku ta pasando, mamanan, tatanan, famianan ku a fada di tende ku nan tin ku wòrdu mandá pa tal instansia, tal instansia. Un momento ku awor aki a bisa ta basta i ta bai direktamente na e mandatarionan, Parlamento di Aruba pa wak ki kambionan por bin na e leinan mará ku e kastigo ku ta wòrdu duná na e personanan aki ku ta kometé aktonan furos aki kual ta akto di pedofil, child abuse. Por keda wak imágennan awor aki kon e trùk ta bin, hendenan ta bati man, un kousa emoshonal pa komunidat henter. Nos ta wak awor aki tin hende pará tur kaminda. Tin esnan ku ta asta bisa ku e momento aki ta asta mas emoshonante ora ku tin biaha ta konosé momentonan di elekshon, pasobra esaki ta algu serio, un momento ku emoshonnan, un momento ku algo ta pasa ku bo ser kerí, ku bo yu, ku bo mes, i ku bo ta wòrdu hinká den un momento unda ku ful bo futuro por kosta bo e parti mas profundo di bo ku ta wòrdu atachá, ku ta wòrdu destruí. I esaki ta e lucha ku ta wòrdu hibá awe direkshon pa Parlamento di Aruba pa ku e organisashon End Child Abuse, raportando pa e Arubiano News i Dutch Caribbean TV. Por mira awor aki ku ta wòrdu gritá no mas abuso, ku ta un di e dichonan ku a wòrdu gritá hopi durante e manifesto i e marcha aki. Nos ta yegando mas serka awor aki, por mira kon tur hende awor aki ta kanando, por mira awor aki nos ta den direkshon pasando gabinete di gobernador di Aruba, Alfonso Boekhoudt, bayendo direkshon pa Parlamento di Aruba. Nos ta pasando kinan Fort Zoutman, bayendo direkshon unda ku ta bai entrega e karta ku 12,000 firma pa e mandatarionan di Aruba, miembronan di Parlamento di Aruba. Nos no sa ken ta bai risibí e karta, di mes komunidat i e grupo ta ta spera ku Miembronan presente no lo ta un of dos pero tur miembro di Parlamento lo ta presente posiblemente pa ricibi e carta aki. Un carta cu tin awor aki 12,000 firma no ta algo chikito. Nos por bisa den referendumnan di añanan cu a pasa a wordo conduci diferente firma, a wordo busca firma den comunidad pero Nunka a yega di yega sumanan asina haltu pa un kousa ku ta asina personal pa tantu hende. Nos por mira awor aki bandera di Aruba a wòrdu hisá, un momento emoshonante, un momento ku hende ta bisa ta basta. Tin sierto momentonan den komunidatnan unda ku komunidat ta bai riba pia pa ku inhustidat, momentonan ku nan no. ta soportá mas. Inhustisia tin ku yega su final. Nos ta wor aki direkshon pa Parlamento di Aruba por ripará presensia di kuerpo polisial tur kaminda i tambe ya kaba por mira bista di otro hendenan na otro banda di Parlamento di Aruba ku tambe ta por mira ku nan ta den apoyo pa ku e kousa aki pa motibu ku nan tambe tin preto bistí i mayoria ku asta e logo di e grupo ku ta bisa Stop Child Abuse. Nos ta yegando awor aki Parlamento di Aruba por mira miembronan di cuerpo policial tambe para aki nan cla pa atende y pa percura cu tur hende ta keda sigur y cu tur hende ta keda safe, cu tambe ta un di e factornan mas importante cu awor aki nos tin cu wak awor aki. Por mira na kanto di kaminda awor aki diferente hende, sostenedornan di e grupo. Por mira bòrchinan, kastigo mínimo di 25 aña, dos psikiater pa un isla di 150 mil habitante, hende no ta sufisiente, #zedenzaken. Hendenan esaki no ta un wega, pueblo, komunidat ta bisa ta basta. E momento awor aki bo ta wak miembronan, shefnan di polis awor aki ta dirigiendo tráfiko pa perkurá ku tur kos ta bai di un manera trankilo i ku tin e espasio pa ku e marcha por yega su kaminda na Parlamento di Aruba. Awor aki nos ta mira e grupo ta yegando mas serka i mas serka. Por mira diferente figuranan, personanan awor aki bistí na uniform, bistí na preto, kla pa awor aki bai direkshon pa Parlamento di Aruba i praktikamente pa duna e karta, pa entregá e karta di mas importante pa ku e kousa aki, unda ku ta dirigí nan mes na Parlamento di Aruba pa bin ku kambionan real, kambionan nesesario pa ku e kastigonan di pedofil, pa ku kastigonan di child abuse. Awor aki e grupo ta yegando serka di Parlamento di Aruba por mira ku kuerpo polisial ta mandando dirigiendo tráfiko pa bira i pasa na otro kaminda pa motibu ku tur hende awor aki ta den manifiste. Nos ta awor aki mira ku emoshonnan ta halto pero na mesun momento e grupo ta promove ku nan no ta di violensia, e grupo ta promove ku nan ta kinan pa simplemente un mensahe, un momento emoshonante, un kousa pa stop y pa cambio, reforma den e. Corectamente nos por a scucha diferente hendenan awor aki ta bisando stop child abuse, un di e palabranan, un di e dichonan cu a wordo menciona por mira hende kinan ta bisa cu e situacion aki mester caba, mester termina y esaki awor aki por mira e marcha ta sigui, awor aki tur hende ta yegando na portanan di Parlamento di Aruba, por mira awor aki cu nan ta bisa ta basta, e situacion a caba. Momento dificil cu ta worde grita husticia, husticia pa esnan cu a pasa door di momento dificil aki, husticia pa esnan cu a pasa den momento cu ta desagradabel awor aki, husticia pa cualkier momento cu un persona cerca di nan of un persona a yega di pasa door di un caso di child abuse. Pueblo henter por wòrdu skuchá ta grita. Pueblo henter por wòrdu skuchá. Nos ta yegando awor aki den bisindario huntu. Nos ta yegando awor aki pa entregamento di e karta na Parlamento di Aruba. Ta wòrdu bisá ku pueblo tin e poder, pueblo tin e chèns pa awor aki hasi e kambio, bin ku un kambio real, un kambio ku por afektá e esnan ku ta kondusí nan mes den e aktonan furos aki, kual ta pedofilia. Esaki ta nos karta okinan di manifiesto ku nos ta entregando okinan na Parlamento i Prome Minister. E ta bai pasa e roka kinan na boso por entende kiko ta sucediendo awe. Aki riba e truck, un di e trucknan di e grupo ku awor aki tin e speaker unda ku nan ta papiando ku e komunidat, ku e grupo di persona ku awor aki a lucha huntu den e marcha pa ku yega na Parlamento di Aruba pa hasi entrego di un karta importante, un karta pa ku e kousa kontra child abuse, kontra pedofilia. Un momento ku nan ta bisa ku ta basta ku e kasonan aki sea no ta wòrdu prosesá na un manera korekto òf ku e kastigonan ku ta wòrdu duná ta muchu abou. A wòrdu bisa vários biaha ku kastigonan mester wòrdu hisá. Kastigonan di sinku, kuatro aña, seis aña ta kastigonan ku nos ta skucha e dianan aki. Pueblo no kier esaki. Pueblo ta bisa ku na momento ku un persona aki konosí na mes den un akto asina furos kual ta pedofilia, un kastigo di kuatro pa sinku pa seis aña no ta sufisiente. Despues di esei Ta wòrdu bisá ku e personanan aki ta bèk den komunidat liber i ku nan ta bolbe kometé e aktonan aki. Esaki ta un momento ku komunidat ta bisa ta basta, ta bisa djes ocho aña, 20 aña, asta levenslang, bida eterno pa esnan ku ta kometé e akto di pedofilia. Nos a sigui skucha awor aki i wak komunidat un marcha kompleto, un lucha di pueblo, komunidat di Aruba, un momento emoshonal, un momento serio, un momento ku no ta importá kua kolor polítiko bo ta, no ta importá di kua rasa bo ta, di kua etnisidat bo ta, e momento aki ta un momento ku tur hende ta uní kinan, uní pa un kousa, un kousa, un marcha, algo ku ta sumamente serio, algo ku tur hende ta tuma serio y cu tur hende di awe pa Parlamento di Aruba. Akinan nos ta ku Akinan nos ta kinan ku Olivia de Freitas, un di e personanan ku a vosiferá nan nan emoshonnan awor i tambe a duna su palabra pa ku e kousa i pa ku e situashon aki. Un momento, un dia impaktante pa komunidat di pueblo di Aruba, un momento ku awor aki nos tur ta kinan uní den un marcha, un manifesto pa ku e bringamento i pa ku e lucha kontra abuso seksual di menor di edat. Por duna un tiki kiko esaki ta nifiká pa señora, kiko awe e dia aki ta i kiko ta siguiente paso pa ku e komunidat. Bon tardi tur hende. Pa mi ta un satisfakshon di wak tantu hende presente Pa un kousa asina importante pa nos muchanan ku ta wòrdu abusá. Abuso no ta un kos den un dos tres ku e ta kita, abuso ta wòrdu marká e mucha aki pa semper. Esei ta un krueldat kontra nos muchanan. Mi ta asina kontento di wak tantu hende presente. Pakiko? Pasobra gobièrnu ta bai ripará ku bèrdat Mester traha riba leinan ku ta kastigá e malechornan, pasobra abuso kontra nos kriaturanan ta algu inakseptabel. I mi ta kontento ku di wak tantu hende, sei ke men ku nos nos ta uní, i si nos ta uní nos por hasi hopi pa Aruba. Si nos ta konsiente. ki gravedat e problema ki tin, anto e ora nos ta bai traha riba dje, pasobra ta nos kriaturanan ta wòrdu sakrifiká, anto pa semper, anto hopi biaha dor di nan mesun famia, familiar, tata, stiefvader, noem maar op. Komo dosente di skol mi ta bisa, anos hopi biaha nos ta deal ku muchanan ku problema, bèrdat? Anto esei e ta hopi tristu pa wak ki efekto abuso kontra nos muchanan tin asta riba tereno di skol. Muchanan ki no ta bira nunka mas normal. Nan ta muchanan ku no por drumi bon, ku no por studia bon, ku tin miedu di wòrdu aserká dor di un otro hende ku nunka hasi nan nada, pero nan ta keda ku trauma. Anto mi ta hopi kontentu ku awor aki e malechor ta bai wòrdu kastigá. Un kos mi ta bisa di kurason, laga nos Hisa nos castigo. Laga nos pone nos mes na nivel di Corsou y e otro islanan. Pasobra nan ta haña binticuatro or, binticuatro aña di castigo. Anos apenas diesdos mitá. Esey aparentemente no ta un castigo suficiente pa nos malhechornan tin miedo di dje. Si mi mag di añadi, na Georgia por ehempel, na e state di Georgia na Merca, e ta un dje estadonan di mas malo na ful Merca. Awe e ta estado caminda paz y trankilidad y respet ta reina. Y pakico? Pasobra nan a hisa, nan a hisa e castigo manera debe ser. Awe, awo Georgia a bira e miho na Merca. Masha danki. Esei ta palabranan di Oliveira, un persona ku a vosiferá su mes pa e kambio aki vários biaha. Un momento ku awor aki tambe e ta den e lucha aki. Por skucha e komunidat ta grita hustisia un biaha mas. Awor aki nos ta kombersá un rato kòrtiku ku un otro persona ku tambe a Vosiferá ku na e momento ku tin marcha, na e momento ku tin lucha pa un kousa asina, e tei. Meneer Geerman, konta nos un tiki, awe nos ta kinan awor aki un biaha mas ku e marcha, kisas e manifesto di mas grandi ku Aruba por yega di konosé pa un kousa asina. Kiko bo ta pensa di esaki i kiko ta e kambio ku ta deseá pa e parlamentarionan kuminsá kuné awe? Bon tardi pueblo di Aruba, mi ta sumamente Contento di wak un e pueblo a reacciona masalmente. E mayoria ta contra di esaki. E marcha aki hopi tempo caba mester a sosode. Pasobra e menor e muchanan ta inocente. Anos mester back up nan den tur manera. Y tambe contento un banda, rabia un banda pa un pais asina chikito cu tanto abuso di di e menornan ta cometiendo na awor kinan. Ke men nos tur ta boga pa nan hisa e castigo, mi ta ohala e parlamentarionan por scucha pa lanta e castigo pasobra nos no ta tolera e tipo di abusonan aki mas. Hunto nos por. Ke men di nos tin cu pone un stop, ta basta. Ta basta na e cona aki. Ami ta completamente unda cu tin un abuso tomando lugar, ami Tony Herman te nan pa defende e causa. Y mi ta wak mayoria pasobra hopi no por ta presente. Pero mayoria di e pueblo di Aruba ta kontra esaki. Nos ta un one happy island. Ban hasi e one happy island di berdad. Ban stop abuso di mucha. Hopi danki. Feliz tardi ruman. Palabranan di meneer Geerman cu tambe ta vocifera su preocupacion y tambe su deseonan pa e mandatarionan cuminsa tuma accion pa cu e situacion y e caso aki. Por mira awor aki presencia di cuerpo policial pa cu tur e miembronan di parlamento awor aki cu ta bay sali. Nos ta kinan pa skucha i pa tuma parti i pa duna bibo direktamente for di Parlamento di Aruba pa ku e entregamento di e karta di e grupo aki ku 12.000 firma. E no ta algo chikito. Nos ta wak kinan presidente di Parlamento di Aruba Adi Thijssen ku ta kla pa pa tuma i akseptá e karta aki di e manifesto ku tin e disgusto aki. Pa cu abuso sexual di menor di edad. Nos ta kinan awor aki raportando pa e Arubiano News y Dutch Caribbean TV. Nos tin kinan miembronan di parlamento cu ta presente. Miembronan di parlamento cu tambe kisas ta hunto cu comunidad, cu pueblo den e lucha aki pa por haci cambio, cambionan berdadero. Esaki ta e motibo tambe dikon ta elegí parlamentarionan pa hasi kambio i pa skucha pueblo. Nos ta kinan, nos a skucha awor aki presidente di parlamento Adi Thijssen ta bai tuma e karta di entrega. Bon tardi meneer Bon tardi kon bai bon pa di dos biaha mi tei y mi kier a entrega un manifiesto tocante e mesun topico pasobra mi ta kere cu a yega ora cu ta basta pa pa haci e cambionan necesario mi a comprende cu tin cambio di contamento di hisamento di ley pero tambe mester bin pa extende mas departamentonan necesario pa e muchanan por gordo guia y pa e verdugonan tambe haya un guiansa durante y despues cu nan sali. Pasobra nan ta un, e violadornan aki, nan no ta sali, malesa ta keda den nan. Cu bo duna nan un castigo ta hopi bon pasobra nan mester di dje, pero tambe nan mester di wordo procesa psicologicamente. Y pa e motibo aki ami a uni ta basta tambe tey Y danki Dios cu awoki e pueblo a lanta for di e ley cu ta for di diesnuebe ochenta i seis y nos kier un cambio ariba e ley di contant e mucha abuso di sexual di mucha. Si, paden tin original mi ta kier desea un copia pa firma como como stamper. E paden tin original. Den dje, den envelop. No, sigur, sigur. Ok. Ya, bo tin un tambe? Kere papia algo tambe. Nos a bin como grupo di End Child Abuse, nos tambe di par di puntonan cu nos ta haña hopi importante over dje topico over dje topico aki. Esaki ta un exemplar pa bosonan mes tene, anto kinan mi tin un otro exemplar cu mi lo ken un stempel ter ontvangst, si ta posibel. Si, si, si. Esun blanco ta pa bosonan, esaki mi ke djis un stempel cu nos. Danki no, mi ta spera, mi ta spera ku komunidat konta yun parlamentario, konta gobièrnu, nos ke traha huntu pa nos yega na un solushon. Mi ta na bo man duro pasobra mi kier traha ku bosonan, nos kier traha ku bosonan. Danki. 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 Oké. Skucha e emoshonnan ta halto den komunidat. Pero nos ta duna palabra awor aki na presidente di parlamento, Adi Thijssen. Awel, mi kier a bisa lo siguiente. Un bon tardi, un bon atari, un bon atari na boso tur. Un bon atari na e dirigentenan ku a bin kinanan nan derecho fundamental ku nan tin pa duna nan derecho fundamental ku nan tin pa duna di loke nan ta sinti i trese nan punto dilanti. Problematica aki ta un problematica hopi grandi i mi por bisa nos ta biba den un estado di derecho, nos ta biba den un democracia unda bo ta wak e podernan tin biaha hasta nan ta diferencia di otro. Bo ta haya e poder legislativo cual ta nos di parlamento tin nos pensamiento, gobierno tin su pensamiento i bo ta haya tambe cu e poder hudicial cual ta huez cu nos ta bay.